Pernahkah Bapak Ibu bertanya-tanya, mengapa di apotik ada puluhan bahkan ratusan jenis obat batuk? Mulai dari yang sirup merah, sirup hijau, sampai tablet yang harganya mahal, tapi batuk Bapak Ibu tidak kunjung sembuh total? Pernahkah terlintas di benak Bapak Ibu bahwa mungkin, hanya mungkin, industri farmasi besar lebih suka jika Bapak Ibu terus-menerus membeli obat pereda gejala daripada memberikan satu solusi murah yang menyembuhkan sampai ke akarnya? Seringkali kita melupakan bahwa Tuhan telah menumbuhkan obat yang paling manjur tepat di tanah halaman rumah kita. Sebuah rimpang kecil yang sering kita injak atau kita abaikan. Padahal, kekuatannya untuk membersihkan paru-paru jauh lebih dahsyat daripada zat kimia buatan pabrik manapun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam sehat, dan salam penuh kasih sayang untuk Bapak Ibu semua. Para orang tua saya, sobat sehat penyakit dalam, dimanapun Bapak Ibu berada. Hati saya rasanya hangat sekali bisa kembali bertatap muka dengan Bapak Ibu di hari yang penuh berkah ini. Saya, Dr. Irfan Ali, selalu berdoa agar di usia emas Bapak Ibu saat ini, Bapak Ibu diberikan nikmat napas yang lega, dada yang lapang, dan tidur yang nyenyak tanpa gangguan batuk yang menyiksa. Hari ini kita akan membahas sebuah topik yang mungkin akan membuat beberapa pihak gerah, tapi demi kesehatan Bapak Ibu, saya harus menyampaikannya. Kita akan bicara tentang bagaimana menghentikan ketergantungan pada obat batuk kimia dan beralih ke resep rahasia leluhur yang mampu membersihkan bronkus atau saluran napas kita dalam waktu singkat, bahkan untuk batuk yang sudah menahun sekalipun. Kuncinya ada pada si kecil pedas bernama kencur, yang akan kita padukan dengan madu murni. Namun, sebelum saya membuka lembaran rahasia ini, saya ingin melihat semangat Bapak Ibu. Coba Bapak Ibu ketik di kolom komentar di bawah. Tuliskan kalimat afirmasi ini. Saya pilih sembuh alami, paru-paru saya bersih kembali, lalu ikuti dengan nama kota asal Bapak Ibu. Contohnya, saya pilih sembuh alami, paru-paru saya bersih kembali. Salam dari Yogyakarta. Mengapa harus menulis? Karena satu niat yang dituliskan adalah langkah pertama menjemput kesembuhan, dan doa dari ribuan orang yang membaca komentar. Bapak Ibu akan menjadi energi positif yang luar biasa. Silakan ditulis sekarang ya Bapak Ibu. Dan bagi Bapak Ibu yang baru pertama kali mampir di saluran ini, saya sangat menyarankan Bapak Ibu untuk menekan tombol subscribe atau berlangganan yang berwarna merah di bawah video ini sekarang juga. Jangan lupa bunyikan loncengnya. Mengapa? Agar Bapak Ibu menjadi orang pertama yang tahu rahasia-rahasia kesehatan alami yang seringkali tidak dibahas di rumah sakit. Mari kita jadikan channel ini sebagai rumah belajar kita bersama di masa tua. Tanpa basa-basi lagi, saya sarankan Bapak Ibu sekarang mengambil posisi duduk yang paling nyaman, sandarkan punggung agar rileks. Jika ada, siapkan segelas air hangat atau cemilan sehat seperti rebusan ubi atau pisang. Di samping Bapak Ibu, anggap saja kita sedang duduk berdua di ruang tamu. Mengobrol santai dari hati ke hati sebagai anak dan orang tua. Simak penjelasan ini, pelen-pelen, jangan terburu-buru. Karena setiap detail yang saya sampaikan adalah kunci kesembuhan Bapak Ibu. Mari kita mulai dengan memahami apa yang sebenarnya terjadi di dalam dada Bapak Ibu saat batuk itu tak kunjung pergi. Mengapa sudah minum sebotol sirup obat batuk, rasanya sembuh sebentar, tapi besoknya batuk lagi? Bapak Ibu harus paham bahwa batuk itu sebenarnya bukan penyakit, melainkan alarm. Batuk adalah cara tubuh berteriak bahwa ada sesuatu yang kotor di dalam saluran napas yang harus dikeluarkan. Saya ingin mengajak Bapak Ibu membayangkan sebuah selang air di taman yang sudah dipakai bertahun-tahun. Bagian dalamnya pasti berlumut, licin, dan penuh kotoran yang menempel di dinding selang, bukan? Nah, saluran napas atau bronkus Bapak Ibu kondisinya mirip seperti selang itu. Apalagi jika Bapak Ibu pernah merokok, atau sering terpapar debu jalanan, atau sering memasak dengan asap minyak goreng, dinding saluran napas itu dilapisi oleh lendir yang sangat tebal dan lengket, ibarat lem kanji yang sudah mengeras. Obat batuk kimia di warung atau apotek kebanyakan bekerja dengan cara menekan
saraf batuk di otak. Mereka membius otak Bapak Ibu agar tidak memerintahkan tubuh untuk batuk. Hasilnya, Bapak Ibu merasa tenang karena tidak batuk. Tapi, apakah kotoran atau lumut di dalam paru-paru tadi hilang? Tidak. Lendir kotor itu tetap ada di sana, menumpuk, dan semakin membusuk. Itulah sebabnya, batuk Bapak Ibu bisa bertahan sampai 10 tahun. Karena kotorannya tidak pernah dibuang, hanya dibungkam suaranya. Ada 3 bahaya utama yang mengintai jika Bapak Ibu terus-menerus menekan batuk tanpa membersihkan sumber masalahnya. Bahaya pertama adalah peradangan kronis yang memicu kerusakan permanen atau PPOK, penyakit paru obstruktif kronis. Bayangkan dinding selang tadi karena terus-menerus tertempel kotoran, lama-lama menjadi rapuh dan kaku. Saluran napas yang seharusnya elastis bisa kembang kempis, menjadi kaku seperti pipa paralon. Akibatnya, Bapak Ibu akan merasa napas pendek, jalan sedikit sudah ngos-ngosan. Ini bukan sekadar faktor usia, tapi karena salurannya menyempit dan mengeras. Bahaya kedua adalah hipoksia atau kekurangan oksigen di tingkat sel. Lendir tebal yang menutupi dinding paru-paru itu ibarat tembok penghalang. Oksigen yang Bapak Ibu hirup tidak bisa tembus ke dalam darah karena terhalang tembok lendir itu. Jantung Bapak Ibu harus bekerja 2 kali lipat lebih keras untuk memompa darah guna mencari oksigen yang sedikit itu. Inilah yang sering membuat lansia merasa cepat lelah, sering pusing, dan detak jantung tidak beraturan. Tanpa disadari, paru-paru yang kotor membebani kerja jantung. Bahaya ketiga adalah menjadi sarang bakteri dan virus. Lendir yang diam bertahan-tahan di dalam paru-paru itu adalah media tanam yang paling subur bagi kuman. Ibarat air genangan yang tidak mengalir, pasti menjadi sarang nyamuk. Lendir di paru-paru menjadi sarang bakteri pneumonia. Itulah sebabnya, sedikit saja kena angin malam atau minum es, Bapak Ibu langsung demam dan batuk hebat. Itu karena pasukan musuh sudah bersarang di dalam, menunggu pemicu untuk menyerang. Lantas, bagaimana solusinya? Apakah harus disedot dengan alat canggih di rumah sakit? Sebenarnya ada cara yang jauh lebih sederhana, murah, namun sangat powerful. Kita akan menggunakan pembersih bronkus alami, yaitu kencur dan madu. Mengapa kencur? Bapak Ibu, jangan remehkan rimpang kecil ini. Kencur mengandung senyawa spesifik bernama ethyl pimethoxysin. Nama ilmiahnya memang rumit, tapi cara kerjanya sederhana. Zat ini bekerja sebagai ekspektoran alami yang sangat kuat. Dia bekerja dengan cara menghancurkan ikatan protein pada lendir yang lengket tadi. Lendir yang tadinya kental seperti lem akan diubah menjadi cair seperti air, sehingga mudah sekali dikeluarkan saat Bapak Ibu batuk ringan. Selain itu, kencur memberikan efek hangat dan anestesi lokal alami yang membuat tenggorokan gatal menjadi tenang seketika, tanpa membius saraf otak. Sedangkan madu, dia berfungsi sebagai antibiotik alami yang membunuh bakteri di sarang lendir tadi, sekaligus melapisi dinding tenggorokan yang lecet akibat batuk terus-menerus. Kombinasi 2 bahan ini adalah dinamit bagi kotoran paru-paru. Sekarang, mohon disimak dengan sangat teliti. Ini adalah bagian terpentingnya. Bagaimana cara mengolahnya? Banyak orang salah kaprah dengan merebus kencur sampai mendidih. Itu salah besar. Pemanasan tinggi akan menguapkan minyak atsiri kencur yang justru menjadi obat utamanya. Jadi, kita akan menggunakannya dalam keadaan mentah atau setengah matang. Langkah pertama, pemilihan bahan. Pilihlah kencur yang tua. Cirinya, kulit luarnya berwarna coklat gelap, isinya putih padat, dan aromanya sangat menyengat. Jangan pilih yang masih muda dan berair banyak, karena khasiatnya kurang. Ambil sekitar 2 atau 3 ruas jari kencur. Cuci bersih di bawah air mengalir. Sikat sela-sela lipatan kulitnya dengan sikat gigi bersih, sampai tidak ada tanah yang tersisa. Ini penting, karena kita akan memakannya dengan kulit arinya. Karena di bawah kulit itulah, zat aktifnya paling banyak berkumpul. Langkah kedua, ada 2 metode. Metode pertama adalah metode terbaik, yaitu the chewing method, atau metode kunyah. Ini khusus bagi Bapak Ibu yang giginya masih kuat. Potong kencur kesil-kesil,
lalu ambil sedikit garam dapur seujung kuku saja, dan kunyah mentimenta bersama kulitnya. Saat dikunyah, sari kencur akan bercampur dengan enzim air liur Bapak Ibu. Ini adalah resep paling manjur. Rasanya memang getir, pedas, dan hangat menyengat. Telan sarinya pelen-pelen, agar mengalir melewati tenggorokan seperti lapisan pelindung. Ampasnya boleh dibuang, boleh ditelan. Metode kedua, bagi Bapak Ibu yang giginya sudah tidak kuat, mengunyah, atau menggunakan gigi palsu, parutlah kencur yang sudah dicuci tadi. Gunakan parutan keju atau parutan kelapa. Setelah diparut halus, tambahkan 2 sendok makan air hangat. Remas-remas parutan itu, lalu peras dan saring airnya ke dalam sendok. Nah, air perasan kencur mentah inilah yang kita ambil. Campurkan 1 sendok makan air perasan kencur ini dengan 1 sendok makan madu murni. Aduk rata. Cara konsumsinya, minumlah ramuan ini 3 kali sehari. Pagi setelah sarapan, siang hari, dan yang paling wajib adalah malam hari sebelum tidur. Mengapa malam hari? Karena saat kita tidur, sistem pembersihan tubuh bekerja. Zat aktif kencur akan bekerja semalaman, melunakkan lendir di paru-paru. Jangan kaget jika besok paginya, saat bangun tidur, Bapak Ibu akan batuk dan mengeluarkan dahak yang sangat banyak. Mungkin berwarna hijau tua, coklat, atau abu-abu. Jangan takut, itu adalah tanda keberhasilan. Itu adalah kotoran 10 tahun yang akhirnya mau keluar. Lanjutkan terapi ini minimal selama 3 hari, bercerit-turit sampai dahak yang keluar menjadi bening. Saya juga ingin meluruskan mitos yang salah tentang kencur. Mitos pertama, kencur bikin darah tinggi naik. Ini tidak benar. Justru rasa hangat kencur melancarkan peredaran darah, vasodilatasi. Yang membuat darah tinggi naik, biasanya adalah makanan pendampingnya, bukan kencurnya. Mitos kedua, kencur harus direbus, biar kuman mati. Bapak Ibu, kencur itu sendiri adalah antiseptik. Kuman tidak bisa hidup di dalam getah kencur. Jadi, mencucinya dengan bersih sudah cukup. Tidak perlu direbus sampai mendidih yang malah merusak khasiatnya. Sekarang, mari kita lakukan cek mandiri sederhana. Saya ingin Bapak Ibu melakukan ini sekarang juga di tempat duduk Bapak Ibu. Tidak perlu berdiri. Tes pertama. Coba Bapak Ibu telan ludah sekarang. Rasakan di tenggorokan. Apakah terasa lancar licin atau terasa ada yang mengganjal? Seperti ada biji kedondong atau rambut yang nyangkut. Jika terasa mengganjal dan Bapak Ibu harus berdeham, ehem-ehem dulu, baru lega. Itu tanda ada lendir mengeras pos nasal drip yang menempel di dinding belakang tenggorokan. Tes kedua. Tarik napas dalam-dalam lewat mulut. Tahan 3 detik. 1, 2, 3. Hembuskan cepat lewat mulut. Dengarkan suaranya. Apakah ada bunyi ngik halus di ujung napas? Atau apakah napas terasa berat seperti ada beban di dada? Jika ada bunyi atau rasa berat itu, berarti saluran bronkus Bapak Ibu memang sedang menyempit dan penuh lendir. Jika tes ini positif, maka resep kencur tadi bukan lagi pilihan, tapi keharusan untuk Bapak Ibu coba mulai hari ini. Saya teringat kisah pasien saya, Pak Haryono, usia 72 tahun. Beliau datang ke tempat praktik saya dengan wajah lelah. Istrinya bercerita kalau Pak Haryono ini setiap malam menggonggong batuk tiada henti, sampai tetangga sebelah rumah pun dengar. Beliau sudah berobat ke mana-mana, sudah habis jutaan rupiah untuk ronsen, beli obat paten, dan antibiotik. Batuknya reda sebentar, lalu kambuh lagi, lebih parah. Pak Haryono bilang, "Dok, rasanya ada yang gatal sekali di dalam sini, tapi digaruk tidak bisa, dibatukan tidak keluar." Pak Haryono awalnya skeptis dan sedikit meremehkan saat saya sarankan kencur. Beliau bilang, "Waduh dok, saya ini cari obat mahal, biar cepat sembuh. Kok malah disuruh makan bumbu dapur harga 2.000 perak?" Saya tersenyum dan bilang, "Pak, dicoba dulu 3 hari. Kalau tidak sembuh, Bapak boleh marah sama saya." Dengan setengah hati, Pak Haryono pulang dan mencoba resep kencur mentah dikunyah. Hari pertama, beliau lapor lewat pesan singkat, "Dok, rasanya tidak enak, panas di leher." Saya bilang, "Lanjutkan Pak, itu sedang bekerja." Hari kedua,
Beliau menelepon pagi-pagi dengan suara serak tapi gembira. "Dokter, tadi pagi saya muntah dahak segumpal besar. Warnanya hijau pekat kental sekali. Tapi setelah itu, dada saya plong. Dan Masya Allah, di hari ketiga, beliau datang kontrol dengan wajah cerah. Beliau bilang untuk pertama kalinya dalam 5 tahun. Beliau bisa tidur nyenyak dari jam 9 malam sampai subuh tanpa terbangun sekalipun karena batuk. Istrinya pun bahagia, luar biasa. Ternyata, solusi yang dicari selama ini ada di dapur sendiri, bukan di apotek mahal. Kisah Pak Haryono ini mengajarkan kita bahwa seringkali kita terlalu silau dengan hal-hal canggih dan mahal, sampai melupakan kearifan lokal yang sudah teruji ratusan tahun. Tubuh kita ini alami. Maka obat yang paling cocok seringkali adalah yang alami juga. Sebelum kita menutup perjumpaan ini, mungkin masih ada pertanyaan yang mengganjal di hati Bapak Ibu. Saya akan coba jawab dalam sesi tanya-jawab singkat ini, mewakili pertanyaan yang sering masuk. Namun sebelumnya, bagi Bapak Ibu yang belum menekan tombol subscribe, tolong ditekan sekarang ya, agar silaturahmi kita tidak terputus sampai di sini. Pertanyaan pertama, "Dokter, saya punya sakit mah atau asam lambung GERD. Kencur kan pedas. Apa aman?" Jawabannya, kencur sebenarnya termasuk dalam kategori tanaman karminatif. Artinya, dia justru membuang gas dalam perut. Kencur bagus untuk kembung. Namun, rasa pedasnya memang bisa memicu perih bagi yang lambungnya sedang luka. Solusinya, jangan dimakan saat perut kosong melompong. Makanlah nasi atau bubur dulu, baru 15 menit kemudian minum perasan kencur madu. Madu di sini juga berfungsi melindungi lambung, jadi aman, asalkan perut sudah terisi. Pertanyaan kedua, "Dok, saya tidak tahan rasa getirnya. Mau muntah. Ada cara lain?" Jawabannya, obat itu memang pahit. Bapak Ibu, kalau manis itu namanya permen. Tapi, untuk menyiasatinya, Bapak Ibu bisa memperbanyak takaran madunya, atau mencampurkan sedikit air jeruk nipis hangat untuk menyamarkan aroma tanah dari kencur. Tapi saran saya, cobalah berdamai dengan rasanya. Anggap rasa getir itu sebagai rasa kesembuhan yang sedang merasuk ke dalam tubuh. Pertanyaan ketiga, bolehkah resep ini dicampur dengan obat pengencer dahak dari dokter? Jawabannya, sebaiknya jangan diminum bersamaan. Berikan jeda waktu. Jika Bapak Ibu minum obat dokter jam 7 pagi, minumlah kencur jam 9 pagi atau jam 10 pagi. Beri jarak 2 jam. Biarkan masing-masing bekerja pada waktunya. Namun, pengalaman saya, jika Bapak Ibu sudah rutin kencur, biasanya obat pengencer dahak kimia sudah tidak diperlukan lagi. Bapak Ibu Sobat Sehat yang saya muliakan, kita sudah sampai di penghujung video ini. Pesan moral yang ingin saya tanamkan dalam hati Bapak Ibu adalah, jangan takut dengan gejala tubuh. Batuk adalah kawan bukan lawan. Dia memberitahu kita ada yang salah. Tugas kita bukan membungkamnya tapi membantunya mengeluarkan kotoran itu. Kembalilah ke alam. Tuhan tidak menciptakan penyakit tanpa menyertakan obatnya di sekitar kita. Kencur dan madu adalah bukti kasih sayang Tuhan yang tersimpan di dapur kita. Tanpa berlama-lama lagi, jika Bapak Ibu merasa video ini bermanfaat, jika Bapak Ibu merasa tercerahkan, saya mohon dengan sangat, bagikanlah video ini. Tekan tombol share atau bagikan, kirimkan ke grup WhatsApp keluarga, grup pengajian, grup senam, atau teman-teman masa kecil. Bayangkan jika ada satu teman Bapak Ibu yang sudah putus asa dengan batuknya, lalu sembuh karena video yang Bapak Ibu bagikan. Itu akan menjadi amal jariah, sedekah, ilmu yang pahalanya tidak akan putus. Mari kita tutup dengan doa tulus. Menundukkan kepala sejenak, memohon kepada Sang Maha Penyembuh. Ya Allah, Tuhan pemilik segala kesembuhan, kami memohon kepodimu, bersihkanlah paru-paru kami, lapangkanlah dada kami, angkatlah penyakit batuk yang menyiksa hari-hari kami. Izinkanlah kami menikmati sisa usia ini dengan kesehatan yang prima, agar kami bisa beribadah dengan khusyuk kepadamu. Berikanlah berkah pada makanan dan minuman yang kami konsumsi sebagai jalan kesembuhan. Amin. Amin, ya Rabbal Alamin. Terima kasih banyak atas perhatian Bapak Ibu yang luar biasa. Saya Dr. Irfan Ali,
Mohon maaf jika ada tutur kata yang kurang berkenan. Sampai jumpa di video edukasi berikutnya yang tak kalah menarik. Tetap semangat, tetap sehat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.